lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Noong simula pa lamang, kayo ang naging magulang. Sa aking bawat hakbang, turo nyo'y tamang daan. Sa aking mga pagsubok, kayo'y laging tumutok. Kayo na ang laging kapay, hanggang sa magtagumpay. Salamat, salamat, hindi malilimutan. Gintong alaala ng ating pagsasama. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Ako'y makilala, sikat sa buong banla. Ang ibang karangalan, sa lahat bahagi ka. Ngayon ka nakita, ilubog ng lumipas. At bawat ngayon at bukas, nakabukit hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Salamat, hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iliga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gungunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba, madya na. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.
Mga karonda, madangog na sa programang Barreta Asimplatica ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asimplatica ni Philip Baracena. Matugang Diyos marhay na aga po sa Sendugabos. It's 18 na po kita kan bulan na Enero, aldaw po kita nin Sabado. Presenting taon. Iba niya to sa lado technical si James Oco, sa information si Ricky Sagayap. Sa transmitter si Chief PSD Jimmy Guanzon. Magaya-gayaan na kamugtakan ka na sa tuyang panahon, maambon. Nagbabadya na mainit ngunyan pong maghapon. Basta baga dakulan ambon, mainit ang panahon. Romandig di sa eriga, nag-iinit ng marhay po ang politika. Sabi kan iba, nadadangog ko baga dyan sa mga kurokanto sa sentro. Caraba, Iriga. Tapos dinagdagan pa, iguana naman pala ngunya na bago sa Iriga. Arriba, Quirida, ay pambihira. Pitmalo ay ano na yan, only in Iriga City. What happened? Sabi nga ni kaya, ano taarog na kayo nangyayari sa Iriga? Mga public officials, dapat po kamuan maging modelo, ehemplo. Ano ta, garo, raot andangog kan Iriga po ngunyan pag-abot sa nagkapirang mga public officials. Ay napangyayari, sabi po yan ni dating Congressman Sal Portuno. Pangyayari. Kaya mag-isip-isip na po ngunyan pa sa ng mga panahon ang mga taga-Iriga kung ano ang nangyayari digdi sa tuya. Taarog na kayan. Makasusupog pag-arog na po kaya ng mga bareta. Garo inaarog ta itong duman sa Los Angeles, California, kaninot itong Caraba, Iriga. Dito duman man ito sa mayaman na nasyon. Kita tios man kung magparakaraba pa. Tapos dagdagan pa kayo ni nga Arriba, Quirida ay nagraot ng pagrenggan ngod. Iyan ang pinapahiling ka nagkapirang public officials digdi po sa syudad kan Iriga. Tapos maparasaragin sagin kung huna mo pag nakakataram sa publiko, nagraray na iinda. Pag nagsisimbangani da, nakaurok-rong, dahil mo nagkukurumon yun. Ayan na, kunyan yan, totoong sinasabi sa sakuya kan ibang mga nagmamasid na mga taga-Iriga. Tanahiling da, iba, pag nagsisimba, mga public officials nakaukrong.
Ay ano yan taarog kayan, karo habang maghiling sa padi o sa tao. Dapat ba kung arog po kayan? Tapos pag makumunyon da, nalikaw. Ano, isa'y gusto kumunyonan, baka bakong padi. Baka sukirida, pag arog kayan. Ay inda, pag arog na po kayo ng daralagan niya to, digdi sa syudad kan iriga. Makonselong malanguyam ngod. Pag-arog na kayo ng mga pag-uugali, yun ang sabi ko, magpasunod ka mo nin good manners bilang mga public officials na nagsipag na. Ang natatangad kan mga hoben ngon yan, yan pala nga mga public officials ka na irigang nagkapira, Arriba Querida. Isos Mariusip, pag-arog na po kayan, ang dalagan niya to. Magmaan kita, maan sana kita, sabi ni Vice Mayor Dawa Turog, Perming Bisikono. Magmaan talaga kita pag-arog kaya ng public officials niya to. Maan po sana kita. Bako na yan na, kumbaga, nagkanus ng pagparamasdan, nag-uyam na. Dapat kamuan magpaarog kung habunin dong apo doon, ninarog kayan, habunin dong makadangog ninarog kayan ng mga tataramon sa publiko. Kumbaga, isa buhay nindo, itong pagkabuhay nindo bilang kung sarong soltero o daraga o ano pa man yan, o suhay sa agum, ay magpaarog ka mo, magpakasalugod ka mo, ta nagraraot na bagang pagparamasdan. Pigpaparasabi ni man yung mga public officials kan irgang iba, mga Arriba Querida, ay ano na yan? Masupog man po tabi ka mo, sasadiri nindo, dawa bako na sa publiko, sasadiri na sa nanindo, makonsensyaman ka mo kan mga pinagigibo nindo. Nagpaparakaraba na nga niyan, kinaaban, ibang lugar sa kinaaban, pigpaparabaha na, tapos dahil pa ka mo nagbabarago, ay pambihira. Sabi kaya, gusto manda ka itong saro na Querida, Hoben, ay pambihira. Amaray daw magkawat nin basketball. Jesus Mario, anong klase daw ang pagpasyot? Kaya, pero ginaganahan man itong Querida. Jesus, kitang mga gibunin do yan. Magtultol sa nangani po. Kita tanganing an mga taga-iriga. Dahil man magkasuruya. Susaro man nakagawad na last man standing. Nagbalingbing na. Inna mo na itong letter B. Kaulay-ulay na baga ni Mayor sa kanina Engineer Monmon ay nagray na. Sabi ka ito dahil sa mga dadara ay pambihira tapi gahabuan siya. Ngunyan, amo na. Ay inda kaya para sa ragin-sagin ka mo. An iba po mga politiko digdi sa iriga na. Ngaya, ay kami ngaya may loyalty. Sa iba gayon. Ako mas bensido pa ako ni ki dating kagawad architect Sani Maestrado na antindogon talagang diretso. May prinsipyo. Pero ano ba dyan? Si Saro, si Bishop na naging Vice Mayor, naging kagawad, balyo-balyo man to. Ay, kita magpara sa ragin-sagin, pag pirak na, sabi ka ba, lang dali, baga ngayang mabangay. Ibang mga politiko sa iriga, kaya bantugan bagan iriga na nababakal. Anring kunada, nababakal. Kanya ibang mga darakulang politiko. Tapos maparasagin-sagin na ay may prinsipyo kabutigan. Ay nan prinsipyo pag nabalingbing nan sarong politiko, wara na prinsipyo. Bakong prinsipyo ang pinaghahanap nindo, ang mimirar nindong marhay. Kwarta. Kasimple baga pag sabi nga ni kanino, pag nabaldakan na nga yay lang daling bumalingbing kito politiko. Yan ang masakit po sa satuya. Nagpapara sa ragin-sagin. Pag nakakwarta na, paraling na. Duruling na. Kain na. So, diretsong paghiling sa tao. Kaya, masakit. Pag-arog po kayo ng dalagan kan politika, syudad kan irigasin man, Rinconada area. Magpakatuto ka mo, mga politiko ka mo.
Para utuon ang mga taga-Rinconada, ang mga taga-Iriga. O, nagpa-concert duman sa Santo Domingo, Nabwa. Tapos sasabihon kan mga Alipores, kaya happy ang Rinconada. Na nagpa-concert niya si Kong Migs, yaon ang bambo. Iyo, takadakol kawayan dyan sa parting yan. Bigharakot pa sa mga madalan, libre. Sa mga eleksyon, no? Digdi sa Eriga, ano yung taday ninda ginigibo? Ang ginibo digdi sa Eriga, kasudma, nag-open da ka itong ditor. Nasabi kan mga nagbubusol kan motor na pigtatawaanin 10 pesos hasta 20 pesos dyan sa may release, itong tulay. Iyo da nga kan mabukas si Congressman Migs, kandidator na yan, ay pambihira. Ano tawag para halaton ang congressman? Sabi nga ni kan iba man nagmamasid, haloy nang kaning nga dapat tinapos ang ditor na yan, pinirwisyo baga nga ang mga taga-Iriga, taga-Rinconada. Kundi nga pigparayogyog, so dating tulay, dahil pa ito magagaba. Para yugo pa lang kay itong mga naggigibunin panibagong tulay dyan. Kaya inalibwag. Tapos nasautan pa sa mga kano na yun naggibukan tulay, mayo ang kabilya. Ay, santisima. Ayaw palang kabilya. Ano tapig padanay nindo sa tulay? Pig-repair sa nindo. Milyon baga. Para yan na kabilya, dahil kang makabakal. O, isa yan babasulon. Siyempre, so, kontratista saka ang DPWH 5th Engineering District kan Camarines or ta kamo nag-implementar kan proyekto. Yan po ang hinahanap kan mga taga-Iriga, itong totoong maserbisyo ba kung sagin-sagin migpayaba. Isa yan pigpapayaba, kwarta kan Rinconada. Ay inda day tangani pagpara utuon ang mga taga-Rinconada. Ano ba kaya napapauto man? Kadakli po napapauto digdi sa mga politikong ini na sabi ninda dayo ano tapig paparaburutuhan pag nakwartahan na sobrehan na bubutuhan. Mahilig talaga ang mga taga-Rinconada. Ang iba nakwartahon. Kasimple baga. Kumandidato yan, pamilyang yan, duman sa 3rd District, Dayan Magana, sa 4th District. Kay haloy na baga, pipalaban, artista, mismong kapamilya ninda, dahi man ang gagarana duman sa distritong ito. Digdi sa naman sa Rinconada, malumoy daan, buot kan mga taga Rinconada, madaling mabakal ngod, ay pambihirang buhay tapo ni. Parreta Asin Platica ni Philip Baracena. Kaya sabi ni Indi, fight sana. Nawarog kan, fight sana. Dawa nababakal. Magtios kita kung bako man pagpayabaan pagmirar sa to. Pagpatios sa Rinconada. Dakol na mga darakulang proyekto po digdi na pigpaparagatasan sa nakan ibang mga politiko sa kontratista. Yan ang katotohanan dyan. Kung tol-tol na proyekto, dahil man yan tulos magkakagaraba. Sabagay bako sa naman digdi sa Rinconada area nangyayari yan, maski duman sa 1st District ang Camarines, o ramak mong kantidad lampas 80 milyones de pesos na tulay. Sarong taon pa sana, iinatong na kan tubig, ay duman sa Banawaan po kan lupi. O isa'y duman ang congressman. Alangan man ibasol pa nindo, kidipuntong congressman, Lando Andaya na udana nga ni Sadi Kinaban. Kung minsan pigpaparaburot-bot po kan ibang mga politiko digdi sa probinsya kan Camarines Sur, ang mga nangyayari dyan sa Premier Distrito kan Camarines Sur, samantalang mayo naman itong tao. Hinda na baga nagkakapot kan 1st District si Congressman Hori Bata. Kumbaga lang kanus bating pag irenggan, pag hinali kan itong Hori. Hinali ang Hori, ang matatada na sa bata.
Yan ang masakit. Kung ang natatada dyan sa first district, mga bata. Ini po ang naisipon tang marhay ngunya na nagdadangadang na ang eleksyon ta. Ang paghuna kan na ibang mga taga Iriga, Rinconada, kontento na sinda sa ginigiribo kan mga politikong ini, digdi sa satuyang probinsya, sa satuyang distrito. Bagay yan, iba, kontento gayon, magpara dalan-dalan sa nanin concert, dawa nagtitios, dawa gutom, basta mahiling sana sa mga artista, garo-arog ba kaya na nangyayari sa satuya. Tapos, bulong-bulongon kan medical and dental mission. Pero minasan ang arog po kayan ang nangyayari digdi sa probinsya kan Camarines Sur. Payo man talagang totoong pagbabago. Ang nagbabago, sinda. Kasinda, nagpapararayaman. Pag may kalamidad, maduro lang digdi sa probinsya kan Camarines Sur. Nagpapatuyatoy kung sa ina lugar, nagpapasiram-siram. Tapos masabi, migpayaba, ay kabutigan iton ngod, potnay, bubwa, parak patakan ka mo. Kita sinasabi talang po ang katotohanan, ang realidad na nangyayari digdi sa satuyang probinsya sin man distrito. Nahirak man kan mga masunod na henerasyon. Pag sinanay na yan, tinuod na nin kwarta, pero ming arog na sa nakayan. Sabi nga ni kan ibang mga politiko, digdi po sa siyudad kan Iriga. Ano nga ya, kung madaog, an ariba, kan isalbar. Garo nga mapupundunan barakalanin boto. Salbado na, dawa, day na makal, nanggana. No, kung araw kaya nan mangyari. Sabi kan ni Badi, sang how much? Di pa katamyang, sabi man ni Vice Mayor Ritzel Di Maiwat, maan sa na po kita. Ayan, magmaan sa na po kita. Baka sawisawan ka mo, kan isalbar, kan maghuna nindo. Pero minsan ang ariban nasa kaisipan. Ang tao may kasuyaan man po sa mga nangyayari digdi sa tuyang lugar, sa tuyang syudad. Tapos ang media pigpaparaburuli. Kaniba pong mga public officials digdi sa Iriga, maray daw na pag-uugali yan. At nganing tios na sa mga media, pigpaparabuli pa. Tapos pasurunod-sunod kung may interview ay inda. Kaniba man kayang mga media digdi sa Rinconada, siyudad kan Iriga, nagpapagaramit man kan mga politiko. Yan po ang katotohanan dyan, nagpaparasaragin-sagin, sigan ralamag-lamag. Pero na baga ang paghiling sa ibang politiko digdi sa Rinconada, sa siyudad kan Iriga, Diyos, sinasamba kan mga media, ay pambihira. Mabubuhay man po kita na dahil magparasamba sa nagkapirang politiko, maginguwasan ang media sa Rinconada. Dahil magparapagamit sa mga nagkapirang mga balasubas na politiko. Kan paghiling ninda sa diri ninda, milita makwarta, may poder, sindana sa naan maray. Kan paghiling ninda sa mga miyembros kan media, kaya sa napirming tedesen. Hinda. Hain ang sabing freedom niya to ng mga miyembros kan media. May diretso ba kita? Kaya nga ni may nakabugtak baga. Freedom of speech. Basta day taman pag-abusuhan sa tuyang diretso. Ang problema, kita ang inaabuso. Kan iba pong mga politiko, digdi sa probinsya kan Camarines Sur, kitang mga media. Kung gustong ma-unite ang media kan mga politiko, day pagparagamiton, gamiton sa tama ba kung ginagamit sa mga kalukuhan. Kapwa media magpaparabaratikusan, kuwasa. Gamit kan ibang politiko. Kung ano ang isumbong, duman sa indang mga among na politiko, kan ibang media, nadadamay, maski mayo man kasalan sa iba. Ano ba kaya, mga sip-sip.
Yan ang katotohanan dyan. May nagpaparasirip-sip sa politikong nagkapirang media, digdi po sa probinsya kan Camarines Sur, nauna mo. Dahil nasinda mabuhay kung dahil magsip-sip sa politiko. Sabi nga ni kan, magpakatotoo sana ka mo na bako man yan ang sinumpaan kan media na magsamba sa politiko. Magsip-sip sa politiko. Ang trabaho ta, magbareta nin tul-tul. Ano ba kaya, binabaraliktad bagan bareta. Tapos mapara sabi-sabi ang ibang media, ang fake news, bawal. Ay, kalukuhan. Ano ba yung mansan nagigirebo kan fake news? Ang ibang media? Nagamit kan ibang politiko, digdi po sa satuyang probinsya. Yan ang katotohanan dyan. Kung di ka mo nagpapagamit sa nagkapirang politiko, ano ta? Ang mga bareta ninduan, iba, puro umaw. Puro umaw sa politikong B. Kontrolado baga ang media digdi sa probinsya kan Camarines Sur kan pamilyang B. Yan po ang katotohanan. Dikit na sa naman ang natatadang media na day kontrolado kan mga politikong ini. May natatada man ko ta, kundi iba man ang isip. Araw ka itong pigaapod ng monkey duman sa siyudad kan Naga. Nagpaparatara man minsan suhay sa hawak. Kaya ako nga, totoong bayaran. Nagpapabayad nga akong totoo. Ay inda, pag-arog na po kayan ang mga pag-iriba niya to. Mayo, masakit ma-unite na sabi. Magkasararuan media pag-arog kaya na iguang mga nasa likod. Dai pag magpagamit ang mga media sa politiko tanganing maraisan ang dalagan kan print and broadcast media digdi po sa tuyang nasyon. Nasa demokrasya kitang nasyon tapos gustong tiokon ang freedom of speech. Maski nga ang presidente, sa tuyang vice president, dahil po nag-aarog kayan, pero mandigdi sa tuyang lugar. Mapitik sana ang ibang mga politiko. Uita, pag nakahampang mo, pagbubulihong ka na. Pag napipitik ka na iba pong membros kan media, ibang mga politiko, perming dahil mo na maintindihan ang ugali kan ibang mga politiko digdi sa tuyang probinsya. Saan pag hunaan ninda, sindana saan ang poderoso. Makwarta digdi po sa kinaban. Ay, kamu ngaya, patuson ko sa nangya kamunin kwarta, dahil nangya kamu maparataram sa aire ay pambihira. Dahil nga ka magpara urag-urag sa kuya ta. Ako ba ngayon mayor? Ako ba ngayon congressman? Ako ang gobernador? Ako ang vice mayor? Ay nagraray na. Dahil lamang iniisip na mayo sinda sa posisyon na yan kung bakong dahilan sa mga tao. Dahil po ang nagbugtak sa inda, nagtaunin poder. Kung dyan iba, inaabuso ang poder, ang diretso kan lambang Pilipino. Baga puro na bantay, nakapalibot ang bantay, magpresidente, magbisi-presidente, mayor pa sa nangani. Sabi na ang bantay, baka pati kapitan, iguan ang nagbabantayan, masakit kung bantay sa lakay pa. Bueno, antes kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapiram mo ng mga pagirumdum. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Manoy Wilbert Wisely po, nagpapaalala sa inyo na sa darating na eleksyon 2025, vote wisely
Muli, ito ang inyong lingkod, Manoy Wilbert Wisely. Manoy Wilbert Wisely po, naninindigan na ang gamot at pagpapagamot ng mga Pilipino dapat libre, dapat sagot ng gobyerno. Gamot mo, sagot ko. Muli, ito po si Manoy Wilbert Wisely. Yourself and your loved ones. Come to Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Take advantage of our special promo packages and choose any of the following services: haircut, hair rebond, hot oil, hair spa, hair mask, ionic hair treatment, cellophane, hair perming, hair color, manicure with polish, pedicure with polish, oriental whitening hand spa with manicure, oriental whitening foot spa with pedicure, keratin therapy, hot stones massage, tulasi, whole body massage, Gel polish. and facial treatment. Book your appointment today. Come and visit us at Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Main Spa is located at LSC Building in front of Landmark Iriga, Gonzales Street, San Francisco, Iriga City. Opens daily 9 a.m. to 7 p.m. Monday to Sunday. For reservation, text or call 0938-652-4510 or call 299-7133. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Nakagat ka sa ayam? Irabax mo na yan. Nakalmot ikakaupos? Iravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services. At kusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine, $699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, $499 sana. Ang common sira flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa. Kaya't mayang na. Sadi na kita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Baoy na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas na, Ka-Law Office ni Attorney Ferdinand Dino, Arani Sayusan. This Sunday Mass is being brought to you live through the facilities of RPN DZKI Iriga, direct from Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. For glory to our Lord Almighty, for His divine grace, mercy, and protection for us, through the intercession of Our Lady of Peña Francia, offered by the following Mass sponsors: Mr. and Mrs. Andrew and Tita Celebrado and family, Nabuaca Marinisur. Mr. and Mrs. Peter Longasa and family, Nabuaca Marinisur. And Reverend Father Dan Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. To our valued Mass sponsors, may the perpetual protection and eternal blessings of the Lord be with us now and ever. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Charpagol. Makapun sa tiyon. Walang amoy kulong. Kahit sabay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charpagol. Makapun sa tiyon. Walang amoy kulong. Kahit sabay sa loob. Makapun sa Charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Good pa lumit man siya. Hello, right for blue. Isang labanan yan. Right for blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumit man siya. Hello, right for blue. Isang labanan
Tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Mga idol, alam nyo ba? Mas nai-enjoy ko ng paglalaba ngayon. Kasi di ba ang sakit sa kamay maglaba, lalo kung kusot ka ng kusot dahil sa mga mancha. Tapos, magiging dry pa ang kamay mo na minsan, nagiging flaky o magkakaroon ng cracks. Hay, ayoko talaga ng ganon. Pero alam nyo ba mga idol, nung isang araw, napabili ako ng Pride Bar Blue kasi napansin ko ang daming mommies na bumibili nun. At in fairness, di sumakit ang kamay ko pagkatapos maglaba. Ang bilis ko pang natapos kasi isang laba lang, natanggal agad ang mga mancha. Kaya naman mga idol, lalo na sa mga mommies na nakikinig, kung di nyo pa nasusubukan ang Pride Bar Blue, oras na para bumili. Dahil sa Pride Bar Blue, isang laba lang, tanggal mancha agad. Di pa masakit sa kamay. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Ano ba yan? Isa pa nga. Ayoko talaga. Can't get the perfect shot mga idol. Kulang ba minsan ng confidence pag tinitingnan ng skin sa pictures? Nako, ganyan din ako dati. Parang laging dull ang skin. Kahit anong lighting, kahit anong filter, kulang sa kinang. Buti na lang, gumamit ako ng bagong White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts and vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya fast. Mga idol, eto na ang sagot. Available sa mga grocery stores at supermarkets nationwide. Bili na ng White Rose Papaya. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Balik po kita rigdi sa tuyang programa. Iguan na kitang 37 minutos. Makalampas ang alas 7 nin pagkaaga. Good morning ki Joby Gonzales Lotibio. Salamat sa pag-watching. Kumusta mampalan ki Kuya Atan dyan po sa Barangay San Juan, sa Banwan po kan Baaw, Camarines Sur. And siyempre ki Konsyal Ben Blanquera. Tapos ki retired General Jerry Biares dyan po sa Banwan kan Nabua.
Nabwa is like a Singapore. Kaya lang magpara-kontra si Ate Glenn. Ay, nagsusubalang kita. Ta si Ate Glenn pero dahil nabibinser ni General. Dapat si Ate Glenn mo nan mabinser ni General Jerry Biares dyan sa Banwaan kan Nabwa na magiging Singapore pag abot kan panahon. Ang laban sa politika, digdi po sa satuyang lugar, kaya lang maging sports lang. Ay kamo maging onion skin bilang mga politiko. Tayo po yan ang makanos. Kumusta man ki dating punong barangay Princess Monsalve. Yan po sa barangay San Miguel, digdi po sa Ciudad Can Iriga. Ini si Lady Princess, simple sana ini, pero makonsuelong kaulay. Pag-abot sa batalyanin politika, maski kung ano-ano pa, yan ka makakakuanin ano-anong mga bareta, salak-salak. Halo-halo, politika, buhay kan tao. Narog lamang niya ako kay nan mga kaulay kong politiko, makonsuelo. Bakong boring, relax na permi ang buhay. Di ba pong mga politiko na stress na, ngunyan pa sa ng panahon na nagpaparaisip na kung saan sila makakakuanin pansubri. Problemado na po ani ba? Paano daw ngayon eh? Kadakol nga permi kan nagsusulisit. Yan, iba nagsasarado na, iba nagdudulag na sa harong. Makmusa na yan. Tangon yan, kung mayo kang bastanting isusustiner, puro ka sa nadisponer, ay masakit ang laban mo sa batalyanin politika po, digdi sa satuyang nasyon ngunya ng mga panahon. Lalong-lalo na sa Ciudad Can Iriga na tuod na sa kwarta, perak, sabi kan iba, ang mga tao digdi. Kung mapara libot-libot ka, dawa ka magpara house to house, kung mayo ka man lamang na maitao sa mga pigdudumanan mo, pagtalikod ka, lilibakong ka. Yaman basang yung datang kagawa dadto, mayor adto, vice mayor, nagpara iyan nga sadi, sige sa napambuladas. Arog na po kaya ang mentalidad kan ibang mga butanting unya ng mga panahon. Imo na masiguro kung sa imo o bako. Pag dai mo yan napaboran, ay anytime iuula ka kayan. Yan pantutuong politika digdi sa tuyang lugar. Kaya makahirak baga kung niisipon kaya lang ani ba man kaya ano ta ka mga sugsug na magparalaog sa politika samantalang konsumisyon sa buhay. Ni ba adimuanon gayod pag nanggana na naglalaog ng mga so character city kan Iriga pagka masugsug pagka adimuanon ay po yan ang naririsa ko digdi sa ibang mga politiko saka ibang mga botante in fairness ta both side kaya sugsug adimuanon. Ayaw kitang mapapala kung parehas sa tuyang mga kaisipan. Sugsug na politiko, adimuhanan na butante. Nagray ng mga buhay. Pero may nakakalamang, so adimuhanan, urolaan sugsug. Ibang laka mga sugsug na politiko, pag nauula, ngingisiyan sa itong mga naka-adimuan. Ay kami ngayon, nakatiba kan eleksyon. Ibong pangani. So, nako ami. So, kab mi. O, yan na po ang masakit pag natuod na ang mga botante na arog na kaya ng pagparagibuhon sa politiko. Kumbaga piga adimuanan na sanan politiko.
ka mga sigsig man na magpara ka kandidato, maski daw man sintabo iba. Masirambagan makalaog bilang konsyal, bilang vice mayor o mayor. Lalong-lalo na kung gobernador, congressman. Kaya bagan iba, pinag-aapod na, ay yarao na naman nga sa mga congressman. Ya, na naman nga sa mga senatong. Nagraot na mga pagpara dangugon na imbes na respeto ang mga politiko, wasa sa mga politiko ang iba, kutong. Kaya nga ni napod na ni bang congressman, senatong, mga tong baga, tongpats. Patong-patong antong, lalo na sa mga proyekto. Sa inhalian kwarta na pinagtutuong sa inda. Baga sa buwis kan mga namamanuan, mga nagtitios na Pilipino. Nalagad sinda, nagrarahay na kan mga buhay kan congressman, kan senador. Kaya ka mga sugsog na magparak kandidato so pamilya buhay na buhay. Puro pamilya bagaan nangyayari sa satuya. Political dynasty. Kaya daw perang dekada day maapruban ang anti-dynasty bill na yan na sindan maapiktara ng mga politiko. Barangay Pasanangani, puro pamilya na ang mga barangay officials. Bubugtak ko ngayon, itakapamilya ko, ay, kamu nga yan. Para kanyan, pero pati nga dumang kamo sa ibong kan eleksyon, arog ba kaya ng mga mentalidad, permi? Kaya ano man mapapala niya to, maski sa barangay pa sana, grabe na ang pamumulitika. Hanggang no rin mababago ang sistema kan politika sa Pilipinas. Tapos isayan makakabago. Yan po ang kahaputan. Takadakol ng mga nagpaparasabing politiko sa nasyon Pilipinas pagbabago, ibangon. Di, mambaga na ibabangon. Di, man nababago ang politika, ang sistema. Ang nababago, ang buhay kan tao, ta nagkakayaman sa mga tios na pigpaparaarayudahan sana. Tapos, so dating mga mayaman, nagpapararayaman sana, lalong-lalo na po kung ika maging opisyal kan gobyerno, maging public official ka. Ngunyan pa sana, ini po ang atid-atidon, pag-isipan na marahay kan mga botante na sana makapili kita na mga magiging tultul na maserbisa sa tuya bilang servidor kuno kan banwaan. Tan, di ba? Nagpaparasabi, servidor, public servant, at ang mayo man sa buhay ang mga ginigibo. Happy birthday palan ki amigang Grace Innocentes kan DWNX nagsisilibrar po kan sa iyang kumpleanyo niya na pagkaldaw. Ano basang? Amigang Grace. Saka ki Madam Nadia Ibarreta, dyan po ini sa Commission on Election. Belated happy birthday man ki classmate ka na elementary, Bilin Bardonado Colarena, nagselebrar po kan sa iyang kumpleanyo kasudma. Duman sa mga nagkukumpleanyo, happy birthday na sana po sa Induga Boss. Si Mama Richie Salcedo, belated happy birthday.
naghahanda naman subot ngunyan ang kadakol na grupong mapailingan sa indang abilidad asin tibay sa kawat na basketball sa enterong tercer distrito kan Camarines Sur. Saro na naman kayang kakaibang karawat na mangyayari ngunyan na panahonin tag-init na siguradong madaranin na kaugmahan. Publiko ninhuli taan na mga mapartisipar digdi medyo nagbabari sa naan guramoy sa pagpauntol nin bola asin pagpasyot sa ring. At yan ipapadagos niya to yan nasa linyaman si Karondang Raquel, pasok. Salamat tabi, Karondang Pilit, marinagat sa mga sinsa na silang tabay. Ito po yung dugang impormasyon sa lado lokal na ngapudan sa ngunyan sa gobyerno o nangapudan sa presenteng gobyerno, administrasyon, ang grupo ni mga driver sa probinsya ni Sorsogon na magtaon ni fuel subsidies sa inda uli sa padago sa paglangkabak ang presyo ng crudo igdi sa nasyong Pilipinas. Sigon sa naging kapayagan ni Sorin Traffic President Ramon Delica na ang paglangkaw sa presyo ng crudo ang kasunod-sunod na simana panibagong angat kasakitan sa lado kang mga super ulit sa bawas na naman subot ini sa ganansya kan sa indang mga grupo. Itigdugan pa kay ni kung padagos pa ang paglangkabak ang presyo ng crudo, dapat subuot ay idahan sa nakang gobyerno ang mga drivers pili kang pagtaon ni fuel subsidy ulit dawa magkaigwa ni bawas presyo diit man sana ang natatapya sigdi. Ipigtaran pa manigyotan na dapat maglaan ang gobyerno ni sufisyenteng pundo sa fuel subsidy sa mga super ulitada imay kontrolar ang pagbaba o paglangkaw sa mga presyo pang crudo na nagkakawat niyan sa merkado publiko. Tinawan din pa kang opisyal na kung Mayo na subot ni magiginibo ang gobyerno sa presyo kang crudo, nagbabawat tindahan ng mga pakaray ang pagdistribuer ng fuel subsidy sa lado kang transportasyon. Asin ang pangapuling pakang opisyal sabi Karondang Pilit, dai imadukot ini kung magkakaigwa ng pagdistribuer ng fuel subsidy ang kamautan ang mahot nida dai ini may ugnay sa sarumana pangaran ng politiko. Yan ang sa pindugan impormasyon sa lado lokal para sa RTN, this is kay Radyo Ronda, sa Cáceres, reporting. Report! Salamat Karondang Raquel sa mga heras mo pang informasyon haligyan sa luwas. Ipapadagos po niya itong manunungod sa SND Basketball Cup. Na SND Cup na pinagdisenyo para matawanin na pagkakataon na maipahiling kan mga nasa lado ng LGBTQ 1A na sa indang kakayahan na makapagpaugmanin renibong mga tagahanga sa indang mga barangay sa bilog na tercer distrito. Mga kuwan pala namig ngayaman mga kuwa ay Sininong SND nagtutubod na kung maugmaan sa rong komunidad igwanin tranquilidad na irarayo pa sa maraut na elemento ang mga hobbines lalo na sa paggamit na illegal na droga kaya kinakaipuan sa naan mga arog kaining aktibidad. Pinaglalao man na magiging pano-pano nin kaugmahan ang nasambit ng karawat sa mga barangay kan Naga City, Calabanga, Pili, Ocampo, Magaraw, Bumbon, Kanaman, asin Kamaligan. Nin hulitaan mga taga-barangay perming naghahanap nin kaugmahan asin malapiesta ang selebrasyon sa sendang mga lugar. Sir Noel de Luna Cup. Karawat kan mga bading. Field Report! Nasa linyaman si Diggs Martinez, Karondang Diggs, pasok. Karondang Philip, at sa ito yung mga parayan nyo, may pareta katali sa luwas na kung sa'yo na piglansar ka na imbada
kan Japan ug sa Pilipinas sa pangingat kan Japan Information and Culture Center o ay GICC and Hello Japan program na sarong edukasyonal na inisyatiba nagwang katuluhan na magtaon ng kaaraman manungod sa kultura, tradisyon at iba pang aspeto kan na nasyon na Japan na pagkundusir ini kan naraging aldaw duman sa SM City Legazpi sa syudad ni Legazpi na siguro sa GICC bukas ang programa para sa mga estudyante gikan sa elementary hasta sa kolehiyo pati naman sa mga pribadong organisasyon na pag-atenderan ang aktibidad kan mga estudyante gikan sa Kabangan na high school sa pagikan mga PowerPoint at video presentation at tukaraan mga tutukaron arog ka na kultura, pagkakana, ang lingwahe, uri pa natin mga tradisyonal na pista sa nasyon na Japan. Inggan naman ang mga nag-attender din mga aktibong parte ka na programa na ini nanganing mas urong ng maintindihan o masabutan ang mga tutukar ng mga paksa sin magkaigwaming personal na kadanasan kana kultura kan Japan. Bago pa ini nag-inot ng nagkondusir ang programa sa Sorsogon State University asin duman man sa Bicol University o sa BU na Hello Japan programa iwang katuyuhan na palawigon ang kaaraman kan mga Pilipino manungod sa nasyon na Japan at itulod man ang masararom na pag-intindi sa indang mga kawalaan atin feeling o sa larangan min arts. Yan muna karon nagpipilit ang nakuha itong bareta hari sa luwas karon ng Dix Martinez Jr. para sa RPN BCKI ang Magmang Kairiba reporting. Field Report! Salamat Attorney Diggs sa imong mga dugang pang informasyon. Itoong ladawan kana mga Pilipinong parehas biktima nin haloy-haloy ng panguuripon sa sadiring nasyon. Manlain-lain na reaksyon alagad nakakangiring pagmasdan na sinan na nangingibabaw iyon pagkaherak sa sarong estudyanteng minor de edad. Naglalapigot na magtsyenda nin sampagitan na tangani sa nang makakua nin pang gorogastos sa araw-aldaw na pangangaipo asin makatabang sa iyang magurang. Ang gwardya ay guwaman pinapangatamanan para sa iyang pinagkukuanan pang buhay sa iyang pamilya naging maringis ninhulikan pagsunod sa iyang trabaho. Pag siya nagpabayakan sa iyang trabaho, sa iyang man sasapuon ang kastigo kan sa iyang mga among. Saro sa naini sa ehemplong nangyayari sa manibaibang lugar sa Pilipinas. Para sa mga politiko asin mga kontraktor sa gobyerno na naghihigda sa grabing yaman gikan sa kwarta kan mga tawo sadit sa nang bagay ang mga pangyayaring arog kay ni na pagminsan pinaggingiritan pa. Hanggang igwa kitang mga leader sa gobyerno na daiaram ang tunay na problema kan sa tuyang mga kababayan na Pilipino padagos na maturo ang luha sa mga pangyayaring dapat kuta na nariresolberan kan tunay na mga leader na nagmamakulog sa mga Pilipino. O yaman ang comments kan mga netizens bagong Pilipinas. Pwede man ito sabihan sana kundi may gwardya man talagang pasikatero sa mga among. Dapat sa aki man madali lang itong pakiulayan. Lolo, babae paman kung pwede isampaan kaso sa mga arog kayan gwardya kasuhan ay Santisima. Nagpuon ini sa mga kurakot na opisyal kan gobyerno na sana dahil man dapat dadanason kan minor de edad na estudyante na magtinda nganing makakuasananin pambalon o pagkakanya. Iwas pusoy man ang SM. Iyo baga gigil siya ako sa gwardya na pero natanggal na siya sa trabaho. Sakripisyado si gwardya alagad abusado ay inda.
mayong puso, mayong konsiderasyon, makaurag, pigdiskitaan aki na nagtitinda sampagita, nagdidisponer pagkakan pang eskwela. Baw si Kiss yan, padi, pasalamat siya dahil nagreklamo magurang. Iyo sa baw siyan, bad ka boy. Digdi kaya po, nagpapahiling na ang Pilipinas, tios. Kaya nga ni nagtsatsagang magtinda nin sampagita so aki, kundi siyempre, in fairness, duman sa gwardiya, nagsusunod sa naman sa patakaran kan mall na dapat pagbawalan ang mga nagtitinda sa atubangan kan mall. Kaya lang, duman sa naging aktwasyon kan gwardiya, yun na po ito ang main data. Sala na ginibo niya, makmong putulon itong panindang sampagita kan aki. Kaya na nahira. Tapos sinisipa pa, hiling-hiling po sa retrato, sa video kung ano ang ginigibo kan gwardiya. Kaya makahirak ka itong aki. So, aki man nagbababalos ta, siyempre, kumbaga makulog sa buot na arugon ka kayan. At naghahanap buhay ka tapos arugon ka pa kayan. Pinurutol pa so sampagitang pigtsatsagaan na kumbaga tuhog-tuhogon tangani sa nang ipabakal magkaigwanin hanap buhay itong estudyante, itong aki. Kayaan pangapudan baga kan mga netizens ngaya paeskwelahon kan SM Foundation. Sakadakol baga talaga sindang scholar na pigpapaeskwela na sinambit ng mall. Pigdi sa satuyang nasyon. Ano ta arugon pa ka ito? Abangan. Yan kaya problema sa satuya. Digdi po sa satuyang nasyon. Imbis na tatabangan, nagiging maringis pa ang ibang mga yaon sa gobyerno. Damay na bagaan kung anong sistema kana sa tuyang gobyerno. Dapat digdi sa nangyaring ini sa aki. Field Report! Pero nagbabalik si Karondang Raquel. Pasok. Salamat tadi, Karondang Philip, sa tuya pangdugang impormasyon sa lado lokal. Posible na i-implementar ang Asian-inspired at sa mga empleyado kang gobyerno sa Kapitolyo kang probinsya ng Albay o yan nagpapaabuto ng bulan kang Marso presenting taon. Sigun kaya sa naging kapegan ni Albay Acting Governor Baby Glenda Obungaw ang nasambitan ng dress code susugnaman sa ipiniluwas na guidelines gikan sa gobyerno nasyonal na kung sa kada primerong aldaw ng Lunes kang kada bulan kaipuhan na magsulot ang mga empleyado kang gobyerno ni sarong Asian-inspired attire. Ibig sabi pa kang opisyal na dai ka iba, igdi, sa nasambitan ng dress code, iyo ang nasa job order. In kaso man na may dai magsunod sa dress code na ipagpapautos, posible silang ipa-accord sa HR o sa Human Resources. Ipigdugang pa man kang opisyal na ang pag-aldaw ni Martes sa Miyerkules pwede sir nang isulot sa mga empleyado ang dati ng uniforme kang Kapitolyo pag-aldaw ni Webes, iyo ang sabi nga ni Kayan, wear your dress. Sabi nga ni Kayan, wash day, kanya-kanyang pagsulot ng uniforme kang kada departamento o opisina. Mantang, sa pag-abot mo lang kang Webes, sabi Karondang Philip na baliktad ko, I stand correctly, pag-abot ni Webes, iyo ang kanya-kanyang uniforme kang kada department head o opisina. Halimbawa sa Office of the Mayor, Office of the Governor, kanya-kanya sindang sulot kan sindang uniforme kada departamento. Mantang pag-abot man Biyernes, iyo man ang pinag-aapod na wash day o wear your best. So yan ang mahiling man yato, ang inspired dress attire sa mga empleyado kang gobyerno sa probinsya ni Albay. Kung magiging dumantabi sa Karondang Philip, maski sa lado kang DepEd, iyo man ang pinapropose na dapat magkaigwaman kayo ng inspired na Pilipiniana dress, lalo na pag aldaw man Lunes, ang mga maestra sa mga pampublikong eskwelahan na magsulot man sila kung inaapod na kimono wear na sa gisag kan sa tuyang Pilipinas. Yan sa itong information. Karondang Raquel, pag-abot digdi sa Pilipiniana dress, pagagastuso na naman ang mga teacher kayo niya. Ayo sabi Karondang Philip, pero baga sabi, pero ang aram ko, igabagasindan kunyan,
Ikaw ba kayang budget para sa pagpili ng uniform tadi karang dampi? Ayuman, personal na nagbabakalan ng mga teacher, nangarap-karap pati. Pagparahanap kan Pilipiniana dress na yan. Ang huna ko, kasama yan sa nare-receive ng clothing allowance itong pang-uniform. Hinda, ang clothing, bitin. Yan lang, ang tabianan nga to yan. Kaya lang, sarado kang teacher. Pagtaas nga kan sweldo kan mga teachers, kadikit man. Hain man ang pigpara pangako kan sa tuyang gobyerno na lalangkawan ang mga teachers. Ang kunyan baga, tinawsa naman is RI. Tapos itong bonus, ubos na nga ni, bunot na da. Iyo man nagatama ka talagang pilit na dugangan ko, mas tingali sa Regional Director Gilbert Sadsad, kabag ato bang bagay sa media, hindi siya din iriga. Yan ang mabot manida na sana mairesuhan man ang sayang sweldo. Kaya lang, itong sa tamang paagi, kanami lang day mapagdiko-dikoan. So yan man ang hinahinggan sa kuya mga teachers na sana bako lang itong mga bonuses ang maglangkaw, pati naman ang sayang sweldo, bulanan sa ang sayang trabaho, bako man daang yaga-yaga. Saka ngunyan pati, makmong kakaltasan naman ka itong withholding tax. Milita may nahilingan gobyerno na halangkaw sa mga nako akan teachers, may SRI, may bonus. Uy, tatagaon man sa withholding tax ngunyan na taon, ngunyan na bulan. Ayan lang. Ang mahirap kaya tabi sa nagdang pili ko sa rong teacher, kunyan, daraga, puntero, sasaro ang aki, dyan sila babad, dyan sila makukunyan ng sa inyang tax. At anyway, baka pag-adalan niya. So yan man baga tabi ka rin ng Pilipang pinag-aadalan sa bagong secretary ng edukasyon, si dating Senador Sani Angara, na pinaguhurot man talaga kainit. Ang nakaaging daw nga nila sa igwaning pag-meeting, pag-urulay, na tiatubang siya sa mga nagkapirang regional director at ang DepEd na iyan sa agenda nila na idudulog sa Palasyo Malacanang, hilising sa opisina ni President Marcos na mailisuhan man ang kunyan sa mga teachers sa ito bagang sa kunyanida, national budget nila for the year 2025, dahil manakapiyasan, gar na dugangan ng dikit, sana amin na mawat ni Secretary Sanyangara kang DepEd, duman sa idinagdag na budget sa lado kang DepEd, maidarajag man duman ang paglangkaw kang sweldo kang sa tuyang mga teachers. Ani ba pating teacher, nagong media, nag-aasa man sa akap? Napangyayari na yan na akap na yan. Ngunyan, garo, na makaka-akap ang mga media, sabi, nawara na si Congressman Saldico. Anyway, isungkay ko na yan, tanaan mo ng bitan mo yan, sabi ko lang ganti. Pero promesa baga, kang executive director, kang ako Bicol Party List, sa paagian, ni Mayor Attorney Alfredo Tudorabin, kang sila ni Ligaspi. Ano man itong mga proyekto, mga programa na naikunya na ni dating nakatukaw na Association Chairman, Elizalde Coca, ako Bicol Party List. Daina ito may hiro, daina ito mahalit sa budget na ilatag na para sa taong 2025. So laungan, kadarong ka naglalaon na sana itong first tranche ng AKAP, particularmente na hindi sa provision ng Camarines Sur, makaabot pa sa second and third tranche para parehas sa probinsya ni Albay. Sana nga. Sige. Yan nga kami ka na bilo sa Pinheros Information, di kayo sa location para sa RPN, di si Kaya Ronda, Caceres, reporting. Field Report! Salamat Karondang Raquel sa mga dugang mo pang informasyon. Antes po kitang magpadagos kan sa tuyang programa. Nagkakapira mo ng mga hanap buhay. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sabay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, good pa lumit man siya. Hello Bright Bar Blue, isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumit man siya. Hello Bright Bar Blue, isang labanan
Trusted ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Try Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Mga idol, alam nyo ba? Mas nai-enjoy ko ng paglalaba ngayon. Kasi 'di ba, ang sakit sa kamay maglaba lalo kung kusot ka ng kusot dahil sa mga mancha. Tapos, magiging dry pa ang kamay mo na minsan nagiging flaky o magkakaroon ng cracks. Hay, ayoko talaga ng ganon. Pero alam nyo ba mga idol, nung isang araw, napabili ako ng Pride Bar Blue kasi napansin ko ang daming mommies na bumibili nun. At in fairness, di sumakit ang kamay ko pagkatapos maglaba. Ang bilis ko pang natapos kasi isang laba lang, natanggal agad ang mga mancha. Kaya naman mga idol, lalo na sa mga mommies na nakikinig, kung di nyo pa nasusubukan ang Pride Bar Blue, oras na para bumili. Dahil sa Pride Bar Blue, isang laba lang, tanggal mancha agad. Di pa masakit sa kamay. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero, tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic, #1 ko to! Tanggaling-galing mo, Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Ano ba yan? Isa pa nga. Ayoko talaga. Can't get the perfect shot mga idol. Kulang ba minsan ng confidence pag tinitingnan ng skin sa pictures? Nako, ganyan din ako dati. Parang laging dull ang skin. Kahit anong lighting, kahit anong filter, kulang sa kinang. Buti na lang, gumamit ako ng bagong White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts and vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya fast. Mga idol, eto na ang sagot. Available sa mga grocery stores at supermarkets nationwide. Bili na ng White Rose Papaya. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center.
Maximus Auto Care Center, open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Balik po kita rigdi sa tuyang programa. Igwa na kitang 13 minutos. Makalampas ang alas 8 nin pagkaaga. Hoy, good morning Mampalan ki Ma'am Norien Natsuri Kisabal. Diyan po sa Santa Clara, Buhi, Camarinesor. Asin man ki Silene Ligacion. Kumustaman ki retired Air Force Alex Celeste ki Grande asin man ki dating kagawad Luwiliano kan Antipolo Old Nabua. Siyempre ki Consyal Manol Oxiano Luzon. Kumustaman ki Ronnie Maestrado dyan sa Barangay Santo Domingo, Nabua, Camarinesor. Siyempre ki Vice Governor Sal Fortuno Jr., ki dating Congressman Sal Fortuno Sr., sinman ki Ma'am Jo dyan sa Barangay Inapatan. Abidig, this individual in uniform is dressed as a student is back again and it's no longer just boys anymore. You may find one of them in crowded places within the Makati Central Business District selling Arabian jasmine flowers, sampagita, as a front, but they are obviously begging for money. They are in uniform and selling flowers is not ordinary, which they keep coming back, might be working for a syndicate, ay pambihira. Please avoid or ignore them. You can see who is innocent anymore with this type of modus. Ano ba pala, mga modus, kumbaga ginagaramit kan sindikato, ano bang mga nagtitindanin, sampagita, duman sa Metro Manila, naka-uniforme man sagin. Kunwari, mga estudyante, mga eskwela ay pambihira pag-arog na po kayan. Iyo tayo ning nahiling ko nga ni na lalawgon ba digdi, naka-uniforme, nagkanos na. Ay kung manahiling kung nagtitinda ninin sampagita, mga netizens pati kung ano-ano na bagaan pinapaluwas. Sabi digdi, Maricar Pascual, I agree with you. Hinusgahan agad yung nagtatrabaho ng matino at sumusunod lang sa utos ng mas nakatataas sa kanya. Tapos well said, thank you, it's an enlightenment. Tapos tinanggal bigla yung guard. Kinakausap naman nung una, maayos pa naman. Kaso si bata ang matigas din ulo. Anong school ba yung uniform? Ba't di mo na i-confirm sa school kung totoo nga na estudyante, tama? Minsan mga modus operandi po ini sa Metro Manila, nagtitinda, una mo mga tultulon, naka-uniforme pa, pang estudyante. Ito pala gamit kan mga sindikato, modus operandi. Totoo, modus na kasi yan, nature nating mga Pilipino ang pagiging maawain, matulungin, pero sa mga ganyan, nagiging konsentidor lang tayo. Kawawa yung gwardiya na tumupad lang sa kanyang tungkulin. Although yung gesture niya ay di maganda. Sana lang wag tayong one-sided. Tama. Live in that area after I was attacked by one kid vendor of Sampaguita. Doon na ako dumadaan sa likod ng siyang may Lourdes papunta work sa Ortegas or papunta ng Miga. But still scam in buying sampagita sa mga very small kids below 7 years old out of pity. Kaso yun nga, may biglang lalapit sa iyo na kasama nila, which is scary sometimes. Kaya para wala na drama, pikit mata na lang. Buti nabawasan na. Sila na tumatambay sa area na yan ng nagka-COVID. Then the state should intervene under the principle of parents, patria. Under said principle, the state is enjoined to take care of its young people, drawn by unscrupulous people, and to
abuse relations to be used in the traffic for their own pecuniary. Antes na pong ipadagos ang mga comments kan netizen dapit duman sa paratindanin sampagitan na iba palang digdi mga modus man. Nasa linya si Ate Glenn. Okay, salamat Abi Philip. Maray na pagkaaga sa mga nagantabay sa tuya. Tiba man lang magpadagos na, maray na kamagtakan kan panahon sa nakunda ang mga nasusuya na haros araw daw na lang nag-uuran. Ano daw ngaya kung pamabayo naman kita ni na magayang kamagtakan kan panahon maghapon. Dahil ang pagparatuyawon Ate Glenn, tabaka masuoy. Sa bagay. Pero, siyempre, nakakapapiman kaya ng inconvenience siya sa tuwing mga kababayan o mga itong mga nakaka-experience kan baha pag dahil nagpupundan uran. Pero tigad sa mga masunod, rin na kainan kamugtakan kan panahon, duman sa may mga ibabanad. Siyempre, gusto ninda kayan, mainit na kamugtakan kan panahon. Doon, makaroon daw, Philip, sa imong pinagtutukar sa ngunyan, na kuyan talaga yan, viral, ini pong dapit sa naglumas na bareta. Bangaan opinion kaya ni kan sa tuyang mga kababayan, iguanin mga nahihirak, duman sa aki daan, pero bako man palang aki, sabi, 20 anyos na, ito man na gwardya, may mga nakikisinapat siya, panadanaran, trabaho, por may doon sa katagasan kan payo, kan nasabit ng sinasabing scholar daa sa sarong eskwelahan. Pero dako lang natutuyaw, ano daw ngaya, matalino, scholar, pero garo ngaya, nakakaaram kan tamang kuyan, itong tamang gawi, para mapatunayan niya na siya sarong kuyan, matalintong tao. And inibaga na hiling man duman sa video, pero sabi kaya kan iba, ito ngayang gwardya kung dahil man ito pinag-rabnot ko yan, si Sampagita, na panyenda itong babae, dahil man ngayon ito mabalos ka na arab kayo itong akwasyon. Pero sa hiling man kan iba, gabusin day guanin, kuyan, kasailan, kumbaga, karon ng Philip. Pigilin ko nga ni, so aki, tumang man? Baga, tumang talaga ito, Aki. Kaya so, gwardya, nagkakasibot man, maray nga ni taday sa dinugol ka itong replay. Baga, maray nga ni dahil ginamitan ka itong replay. Pambira. Pero kung gagamit sa kaito, mas dakulan mauyam duman sa gwardya. Dahil na dapat, ito nga ning ginibon niya na aktwasyon na garo garo sinipa si naka-uniforme. Ansala lang duman, pinutol kaya so Sampagita kay itong gwardya, tapos inapon, garo pigtututok lang pa itong aki. Iyo to ang pinagtutuyaw man kay itong iba, na dapat ngayon, okay lang na mag-utob kung ano ang reglamento kay itong shopping mall, kung bawal duman ang pagsenda. Ako na ngayon, pinagkayan lang niya, pinagsabihan, kinaulay na dahil sinda duman. Kaya lang, ang problema man, kay itong gwardya, na kay ito, syempre nakulugan man garo si sinasabing estudyante, na ito nga ning uniforme, wala man lang ng patches kung anong eskwelahan, garo nga sabi man kanina. Yaro baga ako niyan to, taga-agro. Ito color green. Sa iyang yellow-green baga ito. Kaya ako sa agro, garo-araw ka ng uniform Dahil nga naman sandihan kung anong eskwelahan, kaya sabi ko itong iba, baka nga partiyan ang sindikato. Pero ang sabi ko itong mandalo yung pulis sa pag-imbestiga ninda, bakit ang miyembro kan ano man ang sindikato na pinagkukontraman itong iba. Siyempre kaya, mataram kaya ng pulis, ang mga pulis ngaya, baka nga sinda mismo ang protector kan mga sindikatong ina. San nangod? Ayan lang. Dapat kayo ito kung talagang estudyante siya, sabi kayo ni Kuya na medtech, scholar, ano taro kayo itong sulot niya, garo baga pang elementarya itong uniforme, karon bang Philip. Dahil maraman ko na. Makaduda kaya pag-arog na kaya ng sulot ka na sarong estudyante? Tapos nakakuyan pa, naka-face mask. Sabi nga ni katong ibang mga netizens, nagtago ngayon kan sa iyang itsura duman sa face mask. Kaya ni pala may edad naman, bako naman yung aki.
babaon lang kaya sa dis na hilingon, garo aki, sa itong uniforme niya, pang elementarya. Baka taga Don Lazaro. Ha? Baka taga Don Lazaro. Ay, abana. Mga tugang nyatong itom gayon. Kaya nakaka-Christmas na baka mabistong maitom. Ay, abana. Gabos, siguro sa iling niya to, ito gabos man may pagkakasala. Ang estudyante, okay lang na mag-send up, siyempre. Nagtatabang sa magurang kung talagang magkahawas-hawas sa kapagtiusan, siyempre, ma-send up. Wala problema kaya. Kaya lang, siguro, duman sa mga lugar na pinagpapangalan, dahil sinda, so siyempre may mga kuyan kita, araw kayo ito, gwardya, bawal duman sa lugar na ito, entrance kayo itong shopping mall, hindi malaiman, hanggang garo nagiging eyesore, karon dang Philip. Saka, an patakaran bagakan mall, may mga sinusunod man an gwardya, alangan man na dahil sinda magsunod sa patakaran ka na dawa ba kong mall, pati nga na yung mga grocery? Iyo, sa mga gabos man na mga establishment o komersyal na may mga gwardya, may mga pinag-uutobian na reglamento, bakulang sa mga shopping malls. Ngunyan dapat, siguro sa mga kababayan sa maging kuyan, law-abiding citizen, kumbaga, respeto, naka-uniforme. Duman man sa naka-uniforme, dapat, kung pwedeng madaras sa pakiulay, dahil napaggamitan nin kung ano pa man na puwersa. Nagirumduman ko na naman patidig di sa Iriga kan malaog itong sarong senior citizen na dating alkalde kan Banuanin Buhi, pinapahali da so jacket kan gwardiya kan sarong tindahan in mga tools digdi sa syudad kan Iriga. Ngunyan, dahil siya pinalaog sa kang mauranon, dapat da halion mo na so jacket. Ay ako nga experience ko yan, nakakopya ako ta haros baga mahilig man kita sa kopya. Garo-aram ko kung ari na establishment yan karon lukilit na pinapahali si kopya. Ngunyan para dainin na argumento sa naglaog ako duman, kung ano ang batas duman, syempre masunod kita. Pinagali ko si kopya, pinagwalat ko duman sa ako yan. Duman sa entrance, duman sa baggage counter, kumbaga. Tayaran sa indang reglamento. Kaya lang, ang sabi man kanina, ano yung sabi kan sa mga CCTV, kung ano iniisip ninyo mga shoplift ito naglaog dyan, di ba kayo may mga CCTV, kung naglaog kung ano sa mga darakulang mga shopping malls, maski naka-backpack ka pa, dahil ka i-chendingon, okay ka, libre ka na maglaog dyan. Oo, basta itong daradara mo, mayong ma-detect ang detector kan gwardiya. Iyo nga ni, kaya lang may mga establishmento na istriktuho. Nagaro baga itong hilig ninja pag naglaog ka dyan, na naka-jacket, naka-bonnet, naka-kopya. Garo baga itong mga shoplift. Garo baga itong may itatago ka sa laog ka jacket o kaya sa kopya. Kaya lang, kung talagang waranin para maibitaran na lang ang ano man na diskusyon, kaya ng senda reglamento, kung gusto mo talaga maglaog, edi magsunod. Halion itong gusto ninda ipahali. Oo, dahil lang pagpahubaan ng bado sa kaka-short. Ay, abano, sobra naman yan. Palahugong ka, baka magkadulag naman ang tindera dyan sa lahog. Ay, iyo. So may mga kanya-kanya reglamento. Ngunyan, garo ba ganyan itong batas sa kanya-kanyang nasyon? Itatang ehemplo ang Saudi. Ang Saudi, aram tayo striktohon. Kung nabo mo dyan, magpasakop, di ka dyan magpasiring. Saka parehas kan Singapore, malinig. Kaya kan malaog ka, dapat malinig man ang sa imong hawak. Iyo, talagang pag-abot pa sa pag-implementar kan lay, striktuhon sinda. Pero kung gusto mo sa maluwag na lay, digdi ka sa Pinas, iba ang Pinoy. Kaya anong masasabi mo na gigibuon Singapore ni General Biaris an Nabwa? Ay, na. Ayan man ang iyang kaisipan karandang Philip. Dahil man kita magiginibo. Kung mangyari yan, good luck sa iya. Pero siyempre, sabi nga ni Kayan, Gabos, may kanya-kanyang programa, pero
maski ano pang ganitong programa, sabi baga, you cannot please everybody. May mga kontra dyan, may mga kontra. Ika kaya Ate Glenn, pero ano ta nagpaparapiro ka? Basta si General Villares ang nagsasabi na gigibuhon niyang like Singapore ang nabwa. Ayan man ang sa iyang kaisipan. Pabayaan nga to. Sa Kabusuan may programa karundang Philip. Ano masasabi na lang nga to kaya Oo, kung diyan ka masaya, suportanta ka. iyo nga ni. Okay, so good luck na lang sa Gabos. Sa iyang kuyan na team, dakol man ang supporters, sa team kan Presidente Administrasyon, dakol ang supporters. So nasa kuyan na yung butan tweet niya to para pag-isipan kung arid dyan ang sendang pipilion na sa pagmapininda ikakarahay kan sendang pagbuhay kan sendang banuaan karondang Philip. Bueno, natukar niya pwedeng dapit sa controversial na nangyari duman sa ano. Uy, may sarupa nga ni, baka day mo pa nadalan itong sarupang nagluwas mo niya na video. Viral man ito sa siring na lugar, karondang Philip, shopping mall. Ito baga duwang gwardya na pinaggagarapo na kay ito mga aki na nagtsetsenda man duman. And then itong sarong garubaga daragita ito na una mo makikisuntukan na duman sa gwardya, pinag-aangat si Sikyo. So sabi nga ni kato mga netizen, kadako nga kan mga nagsisimpat siya duman sa aki da, pero bako man aki, naka-uniforme lang pang elementarya. Pero ngayon sa mga araw kaining eksena, kakampihan pa daw nindo itong mga street vendor na ini, karondang Philip. Problema kaya ang DSWD pinagtabangan pa si Kuyan si pamilya ito man na magurang wala palang trabaho garo baga pinagtutugutan ito aki lang nindan magkayod ito magurang wala ning trabaho karon dang Philip yan ang difícil. Bueno, so yung ibang informasyon ikaw na pala kita nin bago pong provincial director kaini pong PDEA na kung sa'yo nagkortesiya kasudma ki Mayor Rex Oliva kan siyudad ng Iriga. Ini pong investigation agent 5 na si Adrian Fajardo, newly appointed provincial chief kan Philippine Drug Enforcement Agency, PDEA Kamsur, nagkortesiya kasudma sa opisina ni Mayor Rex Oliva. Ini pong aling Sorsogon, ini pong si Kuyan Fajardo, kung sa ina yawran sa iyang pangisot-ikot sa mga lugar kan probinsya bilang bagong provincial director kan PDEA para po aramon na kuyan inibagang status kan sarong lugar pagabot sa illegal drugs. Kada ko na baga kan mga drug free drug cleared. Lugod na iyan maibalik duman sa kuyan pagiging kuyan involved sa droga karondang Philip. Pinagsisiguro kay ni asin sa iyang pinagdahagad na maging drug-free community ang mga Irigeños. Siyempre sa administrasyon kan Arriba na Mayor Rex Oliva or Arriba administration. Yaro pala isalbar sa droga ang mga hobinis. Bako lang hobinis, matingani pag mga senior citizen, may mga nagkakadarakot na involved sa droga. Pero mas harani kaya kung baga mas prone para po sa pagka-involved sa droga ang mga hobinis sa madali sindag makuyan kung baga ma-brainwash and itong for medyo kan environment pwede sindang ma-involved sa illegal na droga. Yun yung pinaghuhurot na maging drug-free community ang siyudad po kan Iriga. So siguro sa mga sunod makaulan niya to ini po bagong magtukaw na kuyan pamayo kan Philippine Drug Enforcement Agency kan Camarines Sur na si Agent Adrian Fajardo. So yan karanda Philip at ito yung mga dagdag na informasyon gikan sa location Glenda Villares reporting. Salamat Ate Glenn sa mga heras mo pang informasyon. Inaabot na kita nin oras ka na sa tuyang pamamaaram. Nakaiba niya to sa pagpaabot nin informasyon si Raquel Caceres, Diggs Martinez, sa Sinman si Glinda Villares, sa lado technical si James Oco, sa information si Dun Cabrillas. Sa
Sa transmitter si Tony Matic Saison. Ako man po si Philip Serdan Baracena, nagpapadyos mabalos kan sendong ding